Buangh mbuo mienh muoz oc, ih hnoi naaiv lungh hlorngx aqv. Naaiv ih hnoi naaiv yie mbuo naaiv lungh hlorngx, lungh hlorngx naaiv yie zoux deix ndie daaih puix zeiv. Nyei hnoi yie zungv zoux duqv deix nyei. Zoux duqv deix mingh, maiv gaengh zangx, ninh maiv gaengh gaux. Ih hnoi aengx zoux deix. Mv deix naaiv yie mbuo, naaiv yie mbuo heuc zoux wuov diuh wuov ndatc zih oc. Yie maaih camv norm video yie gorngv dongh mv diuh ndie nyei. Diuh ndie naaiv se ninh se zoux ndie henv, zoux ndie henv haic nyei. Diuh naaiv gorngv taux mbuo nongc nor se mbuo zuqc nzaaux nzengc gan zengv. Naaiv ninh maaih bi, ninh maaih bi camv haic nyei. Naaiv mbuo maiv nzaaux nor se ninh maaih bi, ninh maaih bi nyei, mbuo zuqc nzaaux daaih. Mbuo nzaaux daaih mbuo zuqc guaih wuov ninh nyei, guaih wuov ninh wuov deix bi, guaih wuov bi mbuo aengx puix daaih. Mbuo puix taux haaix zanc ninh nqaai daaih se mbuo zorqv daaih naaiv hnoi deix mbuo gatv, gatv yietc maengx maengx mbuo gatv bieqc bieqc nor. Mbuo gatv bieqc bieqc nor mbuo cingx daaih puix duqv nqaai, puix duqv nqaai siepv. Mbuo puix nqaai daaih mbuo cingx daaih liouh duqv lauh. Haaix zanc mbuo qiemx zuqc nongc nor mbuo cingx daaih maaih nongc. Naaiv hnangv gatv orv nor orqc. Mv diuc se zoux ndie la'sic henv haic oc. Ganh zeiz zei ndau wuov, ganh zeiz zei gorngv mv diuh se ndau wuov heuc zoux gotv doix mboc ni gorngv, zengv heuc zoux gotv doix mboc nor se ndau gotv se mbungv, mboc se ninh se mbiev mbuo nyei mbungv, dorh daaih tengx mbuo gapv mbungv lorz haic. Zoux duqv camv nyungc ndie guov se henv da'yietv se ndau wuov tengx mbuo haaix dauh nyei mbungv nauv lorz haic, mbungv mun, wuov buoqv mbungv kaux mun lorz haic. Nongc diuh se ninh se henv qiex. Aengx caux zengv yietc buoqv se mbuo nyei maaih normh mbui lorqc. Maaih normh a'louc haiz mbui se mbuo se nongc diuh yaauc daic diuh aqv. Gan zengv nor se zuqc nongc mv diuh naaiv gaeqv, mbuo gaeqv nor se zuqc gaeqv gox, nongc gox nyei cingx daaih henv. Lunx lunx wuov deix nor se ndie, zoux ndie maiv nangc henv hnangv da'benv deix naaiv. Ninh nyei dueiv naaiv, mv deix se ih hnyangx ninh ziex jaang cuotv daaih. Mv deix nor se maiv nangc henv. Aengx doix taux gox nyei, gox nyei hnangv deix nor mv deix zoux gox lorqc. Mv deix zoux gox nor se mv deix zoux ndie henv. Mbuo mienh muoz maaih camv mienh hiuv duqv nongc mv diuh ndie orqc. Yie mbuo naaiv heuc zoux ndau wuov ndatc zih nor wuov, yietc norm dorngx yietc norm deic-bung maaih yietc nyungc mbuox heuc daaih, yie maiv hiuv duqv se meih mbuo nyei deic-bung meih mbuo fai nor heuc. Mv diuh se camv buonc ndor, mienh gox mienh nor nongc jiex haih nongc. Hnangv mienh lunx mienh nor se mv haih aqv. Ih zanc mv diuh deix ndie naaiv, gorngv zunv camv nyungc ndie se mienh gox mienh mbuo, mbuo gox wuov baang mbuo ganh mbuo haih nongc camv orqc. Yie mbuo lunx baang nor maiv haih lorqc. Ndau wuov yie mbuo aengx yaac puix deix. Ndau wuov deix se ndau wuov ga'sie mbuoqc mun ndie. Maaih i siang. Kaax baac ih hnoi lungh hlorngx daaih, lungh hlorngx daaih bie zoux deix. Lungh maiv hlorngx, lungh maiv hlorngx nor mbuo ga'nziex maiv zoux, dangh zoux daaih opv zengv ninh jiex mbuov waaic nzengc, zoux ndie maiv henv. Lungh hlorngx nor se mbuo se zoux daaih se puix yietc i hnoi se ninh se kuv duqv aqv, kuv nyaux daaih se an zeiv daaih se daaih yaauc henv. Mv deix naaiv se gorngv maaih zinh zungv, maaih zinh maaih nyaanh zungv maaiz mv nangc duqv aqv. Ih zanc naaiv maiv buatc hnangv deix. Yie mingh ziex hnoi cingx daaih lorz duqv deix. Cingx daaih buatc naaic yietc zungh ndiangx nor. Maaih, wuov zanc nor maaih camv maah. Daaih wuov, mbuo naaiv Việt Nam mienh, mienh muoz maiv nangc haih nongc. Gorngv taux ganh ziex zeiv nor, ganh ziex zeiv haih nongc camv. Naaiv bun ndau wuov ganh kaeqv, ganh kaeqv nongc deix camv oc. Naaiv hnangv gorx-orv aqv. Gorngv buoz horc nyuiz nyuiz nor. Mv deix naaiv se mbuo yietc zoux, mbuo yietc binc paaiv bieqc se ninh gauh faix yaauc lorqc. Ô, dorh faaux maah naaiv. Siou wan deix ndie. Hello. Hello, how are you? Aengx maaih deix maah. Naaiv aengx maaih bun deix naaiv lorqc. Aengx maaih deix. Mv deix se ca'lengc ndie. Maaih deix naaiv. Tov laengz zingh mbuo mienh muoz-doic mangc norm video naaiv yie zoux dangh ziangx mingh. Yie maaih deix gong nor, zoux dangh ziangx mingh se zorqv daaih puix zengv. Mv kuaaiv ga'naaiv se a'lorqc puix ga'naaiv nyei ndor ndie lorqc. Maaih nyei naaiv, maaih diex nyei naaiv. Naaiv ninh maaih zengv naaiv ni, mbuo mienh muoz-doic oc. Mbuo buatc maaih zengv, maaih zengv hnangv zian nor naaiv orqc. Hnangv nor deix live stream daaih mbuo mangc mv nangc zien bei. Ninh maaih zengv hnangv zian nor haaix diuc, gorngv zunv haaix diuc zungv maaih nyei. Diuc ndie se, haaix diuc zungv, haaix diuc zungv maaih. Mbuo yietc binc pai bieqc se yietc binc gapv duqv bieqc se puix daaih binc nqaai deix mbuo buov daaih zoux ndie ninh yietc binc cuotv mueiz, yietc binc cuotv mueiz yaauc. Mbuo gapv duqv yietc binc bieqc nor yietc binc yaauc dongh diuh naaiv lorqc. Aengx mbuo gaeqv duqv maaih gox nor mbuo gaeqv duqv gox nor aengx gauh faix yaauc dongh diuh. Hnangv nyei, norqc faaux guaix pangv, nyanc lauh faaux, nyanc ndaaux tei faaux haeqv nziex daaih maah. Naaiv diuh naaiv, nyei hnoi maaih camv mienh muoz, ninh mbuo heuc yie zuiz bun ninh mbuo gunv maiv maaih aqv. Mv deix naaiv maaih mienh muoz ninh mbuo, maaih mienh muoz ninh mbuo ndor lorz nzengc, ninh mbuo zungv nongc nzengc aqv. Deix naaiv haaix dauh nongc deix yie daaih aengx cingx daaih mingh lorz. Hitv maaih naaiv mangc zungv maaih ndau deix. Lorz mv buatc loh, mv deix. Mingh ziex hnoi cingx daaih lorz duqv mv deix lorqc. Maaih deix ndau wuov ganh ziex zei, maaih deix ganh ziex zei ninh mbuo guei nongc. Wuov nzunc yie ziouc ziangh zuiz deix mingh, mingh bun ninh mbuo, ninh mbuo gorngv hopv yaauc nyei. Nongc liuz, maaih deix muoz-doic nor ninh mbuo guei nongc nor gunv yie gorngv maiv gaengh maaih. Mv dangh duih mbiungc daaih zoux mv gaengh duqv nqaai, maiv maaih nor, maiv gaengh zuiz. Aengx lorz maiv buatc daaih. Duqv laengz zingh mbuo mienh muoz-doic oc. Naaiv yie zoux dangh mv deix. Zuqc taux mbuo mienh muoz-doic haaix dauh zungv maaih kaqv.